¿Qué tal amigos? Bienvenidos a un nuevo video. Y en esta ocasión vamos a grabar el bike check, ¿verdad, Miguel? Sí. El bike check de la bici de mi hermano, para que vean qué piezas trae. Y a ver si le sale algo por ahí, para que vean qué tal hace trucos, que no es mucho, ¿verdad? Está iniciando apenas, pero ahorita nos va a decir cuánto tiempo lleva y todo eso. Así que vamos a comenzar. ¿Qué tal amigos? Me llamo Miguel Ángel Ambrós Canales, tengo 14 años y tengo apenas unos meses que la armé. Y les voy a decir mi bike check. Pues mis puños son unos Odyssey Block Rifle. Mi barra es 4 piezas, es una Boston. Mi poste es un HTR Front. Mis valeras de telescopio son Eco. La horquilla es Vital. Vital. Mi rin delantero trae una masa Vital de Birlo. Los rayos son económicos y traigo una guardia G-Sport. De pegs adelante traigo un gorila y un Haro. Mis llantas son unas Demolition Momentum. El aro. El aro es un Alex Supra. Mi cuadro es un Beck Entry de el asiento es un HTR pivotal. El tubo es un gorila de centro. Traigo unos crank Samox, un plato económico. La cadena es una YBN de medio eslabón. Los valeros son HTR. Los pedales son unos Demolition. Mi rin trasero traigo una masa Cholo izquierda, con una guardia. El aro es un Ren Squad. Y la llanta es una Demolition Momentum. De pegs traigo un aéreo y un Haro. Y pues es todo. Muy bien. Y bueno, ahora va a intentar hacer algo por aquí mi hermano, para que vean qué trucos hace, que apenas está empezando, ya lo recalqué anteriormente. Así que vamos a ver qué sale, y también vamos a grabar unas líneas acá con unos compas que andan aquí. Vamos a darle entonces. Y bueno, hasta aquí vamos a dejar el video del bike check. Ya no me dio tiempo de grabar el final otra vez, pero ahorita ya lo grabo. Y pues nada, suscríbanse, denle like, compartan y dejen mi Instagram por aquí. Hasta el próximo video.